20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Sifunda ntoni namhlanje? Andihambi. Oh, namhlanje siza kufunda ngendlela yokwenza izivakalisi ezilandulayo. Ngoku ke ukuthi ndiyahlala ngesiNgesi ukuthi I sit, kodwa ukuthi andihlali ukuthi I do not sit. I do not sit. Kulungile. Yima nje umzuzwana mandicacise. I sit yimo evumayo yesivakalisi. Ukuyijika ibe yelandulayo sivele sibeke u do not ngaphambi kwesenzi. I do not sit. Uyabona ukuba kulula kanjani? Ukuthi ndiyathetha ngesiNgesi ukuthi I speak, kodwa ukuthi andithethi ukuthi I do not speak. I do not speak. Kwaye ukuthi ndiyacula ngesiNgesi ukuthi I sing, kodwa ukuthi andiculi ukuthi I do not sing. I do not sing. Kwaye ngoku uyakwazi ukuzijika izivakalisi zibe zizilanduli. Hamba kakuhle bhuti. Nisale kakuhle.